Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík Jun 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Háfes dusára sual. Doktor Taher sábore tuñí Bangali dhaikkó, yiánor juab do. Yián ar kiccú no, maincé fusár goríbo. Accá. Doktor Taher sábore Bangali dhaikkí de. Híba ki original Rohingya? Shortcut or mazé íba kaháni hoi félaiba de. Hoi félaiba de. Híba Bormar modde ki foida óiye, ki Borma, Bangladecót de foida óiye héçe giyé de. Sual. Tóile Bangladecót de foida óiye héçe giyé de óile íba ze cómot de Modina University r mazé forá foitto. Hédde mazé íba Bangali foriciti to. Añí Modina accílam. Añí nize húd Modina accílam de manúic. Añí íbar loi dola óilam. Íba yá añárar loi hotá no hoitó. Rakó. Ze cómot de íba 2012 Junor 3 taríkor baade GRC bananor baade íbare GRC ttú lage de hísabe Ruáingalla estemal goríballa. Zeto GRC íbare sit di félaiye, 30 Junore 10 Jun banaiballa íbaye borpur kucíc goijjé na, ar hotá modde ainní de hotá. Tóile híbar biodata sailam de, íba zeto Bangali, Bangladecor Bangali, íba attú adda, Bormar modde endilla attú adda, bout zone kiniyaré loiyaré soledde asé. Endilla kiniyaré íbaye passport hásil goijjé, jinsiya hásil goijjé, ze goríbo gorok. Íbaye original Bangali zeto mazé íbaye Ruáingga boni zai faijjé. Yar baade uggwá Ruáingga zimmadar boni faijjé. Etto mazé íbaye 30 Junore 10 Jun banaiballa saiye kiyá, íbattú Ruáinggar dorot asé de no. Íbattú doulotor dorot asé de. Zibáttú doulotor dorot asé, íbaye Ruáinggar hono mustakbolor ki no sa. Ek minit. Óile hotá fúni fúni táibar thaim nái. 10 Jun edde 30 Jun ki? Há? 10 Jun edde 30 Jun ki? Há, 30 Jun hoó de íbar modde, zibár modde tuáñra toblig olaré haçiyaré, tuáñrare especial dawot diyé de, tuáñrare Arkanor zominot táito diyum. Hiyar baade 30 Jun baade 6 Junor mazé Busidongor mazé maramari óiye, 8 Junor mazé Aikkamor mazé maramari óiye, mane 10 Junor mazé Aikkamor mazé maramari óiye. Honnúa loiba tuñí? Din honnúa lowa foribó de tuáñttú? Accá. Yá, lowa foribó de na? Ki 6 tarík loiba de? Ki 8 tarík loiba de? Ki 10 tarík loiba de? Ki 3 tarík loiba de? Honnúa loiba de? Tuáñre kini gorí hoi. Há. Hotá inle, inle to hono baza no aiyé, to tuñí kiyá lugiyó goi de tala hoidde. Ziyán Okroddin sábore sád age añára Bangali hísabe, óre Bangali hísabe foriso diyé hoirá. Amerikar mazé bekkúa. Íbayó Modinar mazé ze hono kiyótte hé sulat zodi guarantee warranty ekkán ciz táke, báca manúic no kuwala. Ekkán ciz hono kiyótte zodi táke, híba yar báca manúic no kuwala, añáttu dec asé en hoó. Passport ze decor, híba dec asé en hoó, rakó. Tóile 10 Jun edde 30 Jun. Tuñí hoódde 10 Jun, íba hoódde 30 Jun, tuñí hoódde 30 Jun, íba hoódde 10 Jun. 10 Jun edde 30 Jun, híba Jun. Tuñí 10 Jun banor, 30 Jun banor, híba yá 10 Jun banar de. Híyanot mazé, Bormar mazé ekkán ciz asé, onottú yían zana nái falla. 1988 zibá hoóra, 88-or zibá uggúa Bormar mazé giya din bana, 88-or uggúa din bana. Híba 88-or mazé óiye de noó ze. 88, híba 88-t óiye de noó. Híba 88, 8, 8, enguri enguri din din zaite aite, uite boiyór mitinot, uite boiyór mitinot, uite boiyór mitinot zaite aite, añctho sair guá loiyóre din íbare cúndor goijjé de, din banaiyé de. Híba 88-or din borabor óiye de noó. Hé din mane eilla añctho sair guá loiyóre din boinné de noó. 8 tarík, 8 mas, 1988. Ebbe héilla gorí uzu uzu gorí óiye de noó. Híbare hítara murubbi ókkole dino bone fán, cúndor ó fán, boiyóre hé dul logiyé de. Cúndor goijjé de. Baki 30 Jun edde 10 Jun, híyanor mazé hotá eddur forok no, one doulot, doulot, moulot, ziín hoóra, iínor zimmadar boinné, ibá óilde onor hísab, personal hísabor alok hotá. Yían. Dusára de ki, ziyán ekkán Bangali en hoiyóre ekkán hotá aiccí, Ruáingga maincótti akser issá zeddúr añára buzír. Bormar mazé memaza foribár cómot mazé Maha Bendula hoóde íba Ramut mazé accíl. Britice zeéñtte kobza gorí félar, Bormar memazar mazé beggúne foijjó de óibo. Ek kelas, dui kelas, tin kelas. Hóde Mahabandula hoçé accíl, hóde Ramur mazé íbar tána accíl de hoçé. Beci dhoóñr tasdik asé de fouji íba. Beci barik fouji. Íba hoçé accíl de sulat Ramur mazé. Britice untí Irawadi dhángori intú dóñk diyé, hóde eçé beci Britice golar ga buli hoi, intú hodún zor dóri roiyé. Irawadi dhángori intú dóñk diyé, ibáre dhakiyóre ikká loi zadde óile, itar fise fise ikká, ittíyo goilloi, untíyo goillai. Hín beggúne zane de hotá. Híba hoçé, Bormar Appain hoddúr lota, Ramu lota. Ramu zodi ekule fara giyé de óile, Mondu ubu sidón, rasidón, héen gorí gorí ekule ekule fuain morot maiyafuain uore dedde no né. Toi ekule zodi Ramu foijjonto fara giyé de óile, Ramu gañthi hoódde, bodhar gura zai de hoódde gañthi no bande, Ramu baade ó de hoddúr zaga táibo ikká. No táibo? Aijjó sira óiye de hodin óiye de? 71-ot. 48-ot. 48-or mazé sira óiye de óile, aijjó hottáran zaga. Yián hottáran thaim óiye mazé. Baf sazade ekule ekule táibo iye. 48-ot zodi sira óiye de óile, hottáran thaim óiye, bura manúic to aijjó asé, ekana guccí de ekule ekule táibo, kiyá Ramu foijjonto Bormar hókumotor durot accíl de óile. Hé yíanolla buli ki añára dhairek hámaka íbar Bangali yián hoiyúm né? Ke ekule ekule manúic asé, aksar góror mazé añára beci lof faiyí. Marhaba. Ramu loti no ze, Fini loti accíl de yían Arkan. No, accíl de hoódde yían, e dullat accíl de, lekin Mahabandula Fini loti accíl de Ramut. Fini loti, undi Kuladai foijjonto, yíanor hoódde Arkan. Bangladecor mazé ehón uggwá rut asé, ziba Fini foijjonto aiyé, íba rut, íbar hoódde Arkan rut. Hoi fari. Mane? Tóile zettót mazé 1947 o 48 dec bák óiye goi, héttót mazé manúic uwai óre nai ar, añárar kahani óre nai. Añárar kahani hoçé foóñiccé goi, Bormar bútore foóñiccé goi. Zerfua uggwá ekule hóorot diyé de íba keén goríba? Accá, zerfua ekule hóorot diyé, ekulottú okule diyé. Te ekul te ekul ainné de íba keén goríba, íba to loi zagói no faro tuñí. Íba to ehóno der. Íba to loi zagói no faro. Yíanot sá surot de baf sasa ekule ekule táibo. Ar baf sasa to, kiyá so, añára hás gorí Rohingya. Añára ehón fura duniyar mazé así. Nai de yián hon niki hoi no fariba. Yíanor moksod en no de ki, ítara fura duniyai bekkúne ehón Rohingya buli hoi dawa gorer de no. Rohingya buli hoi dawa goittí, Rohingyar language. Ho. Ar ki hoito? No, no, ubar hotá bondú, tuáñtte kessú sual táile ho. Añí yián hoitó saidde, cis yiánor zoriya, híyan híba Bangali sobut no. Accá, one zette dec bák ói giyé goi, añárar fura tarik itihas bák ói giyé, en hoitó saidde né? Yián ho. Hotá hono. Hotá ki, tuñí ekule asé de híinore Rohingya toslim no goríle ho, Bangladecor ekule asé de Ruáñg zará asé, Ruáingga no, en hoi félo. Accá, ki, ki? Noóile 1784 mazé Buthabe zettó kobza goijjé, héçe zedúkkun manúic añárar muhajiror Bangladecót aiccé, hénti sair borat goríyoré ek borat Arkanor mazé no za. Tóile añárar Ruáingga koum bicí bidecór mazé táki giyói. Tóile bidecót táki baade manúic uggúa decór bútore óiyoré, híte Ruáingga noó de óile, Barak Hussein Amerikar mazé 8 bosór keéngorí hókumot goijjé, yían ekká tofsil gorí do tuñí. Accá, giya ki? Hó. Barak Obamare tuñí ziba Amerikar kanun loiyaré tuñí eçé sual goró. Híba Amerikar kanun, tuáñr decór mazé, accá, tuáñr decór mazé, accá, tuáñr decór, accá, tuáñr decór mazé, tuáñr uddúa e decótta buli hono kobul no gorér de eçé. Tuñí abar Bangladecót abar Hé, íte ehón añáre kobul no goijjó. Hé to no na, accá, e to añár itihas hoó de íba, tarik hoó de íba, Ruáinggar maa, zominor maa. Accá, ki, ki? Tuñí hoó de, accá, Bormar mazé ziba hókum sole, íba óiye de socialist hókumot. Ze hókumot, hé, socialist hókumot, hé, hotá mona. Maa hoó de íba asá. Accá, ki, ki? Tuñí maa hoó de íba asá, tuñí maar fúañr tái faijjó né? No faro kiyá? Tarikor moksód ki? Daima. Daima ye hoó de ki, añí íba beçi íba tudo zide fua. Íte Arkanor. Baf hoó de bafe, toré beça, mui hók uddá no dim en hoi fare, lekin maa íba añár fua no en hoi fare né? Añára Arkanor zomin, añára Arkanor foijja. Arkan, Arkan hoó de to Sitang Arkan. Arkan hoó de to Sitang Arkan. Hé, Arkan, Sitang Arkan óile, Sitangor zedukkun manúic asé, Sitang ye tuáñra hon na? Nolari diri, eçe oddok Ruáing asé de, tuáñra hone faro? Accá, ki, ki? Sitang ye tuáñra, tuáñra buli kobul gorór na tuáñra? Íba ye no gorók. Íba ye no gorók. Accá, añára, tuñí de, ki soya? Hé, añára faidi ye tuáñra háraikka beci felaiyum. Añára zubanottú taassubi hotá yián Hotá yián ehón, añí toré hoi, tuñí hoó de añára zodi ke Bangali nam dóri, bolke Mogor uddá añára Bangali nam dóri no fari, kiyólla hoór na? Bangladecór uggúa Mog hémayot añáráttu lager. Tóile étolla Bangali Mog hoilé uddú añárálla bóliyoré añárár koumor luksan asé, añára samzaiya hoi farim de. Bangladecór Bangalir nam dóriyoré añára etek gorón mani añára Rohingya hár etebare añárár luksan asé. Kiyólla uggúa Bangaliye fúnile montor hoibó de ki, añárár Bangali uggúa setel óiye de éçe, añára Bangladec popular óiye de éçe, tóile itará añáráre ki gorér? Añáráre itará etek gorér no hoibó? Accá, giya ki? Tuñí yián hoi faro né? Iuróp, Amerikar modde ehón tuáñra luzana gorér de, Bangali gorér de hoi faro né? Yián zano né? Yián hóbor tuáñtte asé né? Há, tóile e Bangali ne tuáñrare ehón Sitagottú añára ki nizor ducmonor fisali? Accá, tuñí ehón hár kiyóre, tuñí ehón hár kiyóre nizor kobul, nizor banai fela sór de októr mazé. Tuáñre ehón ike banar ni? Añí to dór diya no. Añáre no banar bóli, añáre no banar bóli, tuñí ehón Saudi Arab aiccó, neçi giyó goi. Bangladecót giyó, neçi giyó goi. Mogor tuáñre ehón ike no banar. Hotá iín, no banar. Dilmar bái, yián eddúror mazé tiya gorí félai añára.